Washing time guys. Nanay ko basta ma-absent og trabaho, mag-washing, manglaba. Yapay sunod. Damo gid labhonon. Hugaw ka. Cherry blossom season in Japan. 3. Summer on the French Riviera. Kaya pa gidi ayo. Kaya pa. Puti. Unya, magbayad tayo kuryente. Guys, sana pang was-was nakaimumig na guba. Kay dili mo drain. Nara day hari o. May natangtang diri sa likod diri. Gani kay hintog antong tagiya. Di ka po imi. Og kire nakulbaan. Buhay ta. Nadira akong kinakusgang anak. Anak! Ikaw akong anak! Muti ang nawang anak kay. Hi, vlog. Siya juga pa. Kitong ganang pait og tanglad, naidaghan dira oh. So ano sa takaron taman kay manglaba kog tiwas. Ang labaw,